El cuerpo habla incluso cuando la boca miente. Aprender a leer el lenguaje corporal no solo te protege, también te ayuda a conectar con personas verdaderas. Aquí van algunas claves esenciales. La mirada dice mucho. ¿Te miran directo a los ojos o evaden? La evasión constante puede ser desinterés o incomodidad, pero el exceso de mirada fija puede ser manipulación. Busca naturalidad, no intensidad forzada. Las manos inquietas o tensas pueden indicar nerviosismo. Si sus gestos no coinciden con sus palabras, algo no cuadra. La dirección de los pies es una señal sutil pero reveladora. Si alguien quiere estar contigo, sus pies apuntan hacia ti. Si quiere irse, los pies lo delatan antes que la boca. Tu propio cuerpo te da señales, confía en eso. Leer el lenguaje corporal es una forma de cuidarte y también una manera de entender a los demás sin que te lo digan todo. Cuida tu energía, lee las señales y recuerda, nadie te detiene.